Yawisen, ass-agi yawisen. Nniɣ-d ayen ẓriɣ d wayen ttwaliɣ, cfut i tergam ɣliɣ, d anza-w awen-d-isiwlen. Cfut i tergam ɣliɣ, d anza-w awen-d-isiwlen. Ass-agi lliɣ yawisen, ass-agi lliɣ yawisen. Nniɣ-d ayen ẓriɣ d wayen ttwaliɣ, cfut i tergam ɣliɣ, d anza-w awen-d-isiwlen. Cfut i tergam ɣliɣ, d anza-w awen-d-isiwlen. Ya lemri fkiɣ-ak udem-iw, i tṛejmeḍ-t-id s ccwami. Mi kkreɣ ad xezmeɣ lebɣi-w, iḍleb-iyi-d ayagi. Idammen-is neɣ d idammen-iw, d netta neɣ nekkini. D idammen-is neɣ d idammen-iw, d netta neɣ nekkini. Ass-agi lliɣ yawisen, ass-agi lliɣ yawisen. Nniɣ-d ayen ẓriɣ d wayen ttwaliɣ, cfut i tergam ɣliɣ, d anza-w awen-d-isiwlen. Cfut i tergam ɣliɣ, d anza-w awen-d-isiwlen. Ifer leḥbeq yugad, yugad tiɣert d-ileḥḥun. Ifer leḥbeq yugad, yugad tiɣert d-ileḥḥun. Ul-iw kecmet-t s tiqqal, times i t-id-ittsuḍun. Abeḥri n lḥif ay yettzad, bɣan walaɣ d wul. Abeḥri n lḥif ay yettzad, bɣan walaɣ d wul. Ass-agi lliɣ yawisen, ass-agi lliɣ yawisen. Nniɣ-d ayen ẓriɣ d wayen ttwaliɣ, cfut i tergam ɣliɣ, d anza-w awen-d-isiwlen. Cfut i tergam ɣliɣ, d anza-w awen-d-isiwlen. Bɣan ad ɣ-ḥeṛṛen s amḍiq, iweryan heggan-aɣ-ten. Mi newqeɛ ad nettṣejjiq, llazuq gar wafriwen. Ajenwi ad d-yas aɛenqiq, aɣ-zellun yiwen yiwen. Ajenwi ad d-yas aɛenqiq, aɣ-zellun yiwen yiwen. Ass-agi lliɣ yawisen, ass-agi lliɣ yawisen. Nniɣ-d ayen ẓriɣ d wayen ttwaliɣ, cfut i tergam ɣliɣ, d anza-w awen-d-isiwlen. Cfut i tergam ɣliɣ, d anza-w awen-d-isiwlen. Xas ḥerni rebɛa leḥyuḍ, xas lfinga tettwaliɣ, xas lḥif ay d-isuḍ, xas yecceḍ ubrid awiɣ. Nnan-iyi-d s anda tleḥḥuḍ, ad sen-iniɣ. Ma nnan-iyi-d s anda tleḥḥuḍ, asen-iniɣ nekk. Ma nnan-iyi-d sanda tleḥḥuḍ, asen-iniɣ nekk. Ma nnan-iyi-d sanda tleḥḥuḍ, asen-iniɣ nekk. Azul fell-awen irkelli. Azul fell-awen encore une autre fois. Je tiens à vous remercier tous. Cna ṭalut kan. Merci à vous tous. Je remercie aussi tous nos invités. Je vous remercie tous parce qu'il y a des gens qui ont fait de longs déplacements pour venir aujourd'hui au Zénith. J'essaierai de faire de mon mieux. J'essaierai de vous contenter. Cette chanson que beaucoup de monde connaît, elle a été composée dans des moments très difficiles de ma vie. Du temps où j'étais blessé par balle, un certain octobre 1988. Xellṣeɣ adrar s idammen-iw. Xellṣeɣ adrar s idammen-iw. Ad yeqqim later-iw ɣas ul ar ad sefḍeɣ. Wid yettganin di lmut-iw. Yessamsen isem-iw kul di zayed mlilen. Aṭas i ǧǧiɣ si lḥeqq-iw. Ar muqleɣ seg lexxaxen. Wdeɣ Dliɣ f nnif-iw, ufiɣ wigad t-isxewḍen. Xas yeǧǧa lǧehd iɣallen-iw, mazal ṣṣut-iw. Xas yeǧǧa lǧehd iɣallen-iw, mazal ṣṣut-iw. Beɛdeɣ, as-d-slen. Nnan yeqqers-d wedrar, keččin ur teḥdireḍ ara. Bnadem iban udem yeqqar d amenzu n yennayer ass-a. Drus. Nnan yeqqers-d wedrar, keččin ur teḥdireḍ ara. Bnadem i bnadem yeqqar d amenzu n yennayer ass-a. Tejj tmurt am lefnaq, di tizi terṣa rreḥba. Di Bgayet ṭṭerḍeq waɛbar, rẓan-as akken tluba. Leɛmer-iw. Wa leɛmer-iw, d Leqbayel ay d leɛmer-iw. Leɛmer-iw, wa leɛmer-iw, d idurar ay d leɛmer-iw. Mennaɣ, mennaɣ wi iḥeḍren xersum ad teẓẓgeɣ awal. Lemḥayen-nni d-yuɣen nuɣal-d d ras lmal. Mennaɣ, mennaɣ wi iḥeḍren. Imi Leqbayel dduklen, yir leɛyub ten-sfeḍen, ulayɣer teɣzi n wawal. Tama zebbel s-nwen, d aẓar n tudert-nwen, d lweqt ad ferzen lecɣal. Leɛmer-iw, leɛmer-iw, d Leqbayel ay d leɛmer-iw. Leɛmer-iw, leɛmer-iw, d idurar ay d leɛmer-iw. Xas yeččeḥ wul-iw meɛdur, yir-awen-iw ur ḥdireɣ ara. Aṭas i iɛebba yeččur, ẓẓay ur yezmir ara. Xas yeččeḥ wul-iw meɛdur, yir-awen-iw ur ḥdireɣ ara. Aṭas i iɛebba yeččur, ẓẓay ur yezmir ara. Yebɣa ad s-d-slen leɛrur, win ara yeččen ahicur, ma akka tezdag nneɛma. Win ssnen awḥid meḥqur, ad d-yas ad d-izid lehdur, ma akka ɣer yidrez ṣṣeḥḥa. Leɛmer-iw, leɛmer-iw, d Leqbayel ay d leɛmer-iw. Leɛmer-iw, leɛmer-iw, d idurar ay d leɛmer-iw. seffḍen ddnub i d-nnan imezwura. Ulayɣer ṭṭfeɣ addud-iw ayen ur nesɛi lmeɛna. Meɛna seffḍen ddnub i d-nnan imezwura. Ulayɣer ṭṭfeɣ addud-iw ayen. D aselmi-w agrud ad yettɣenni f timmuzra. Ayen i ɣ-d-iǧǧa Dda Lmulud, kni iban d ammerɛud, wis ma tḥulfam i tmeɣra. Leɛmer-iw, leɛmer-iw, d Leqbayel ay d leɛmer-iw. Leɛmer-iw, leɛmer-iw, d Leqbayel ay d leɛmer-iw. Leɛmer-iw, leɛmer-iw, d leɛmer-iw. Leɛmer-iw, leɛmer-iw, d idurar ay d leɛmer-iw. Yebɛed wemḍiq-is. Teqqim-d lbaḍna uɛeryan, s kra n wi iɛellan. Teqqim-d lbaḍna uɛeryan, s kra n wi iɛellan. Ixeẓẓer di tweṣṣaft-is, ixeẓẓer di tweṣṣaft-is. A yemma, a yemma, anda akka teddiḍ? I tduli, tifettsin wegris fell-i, yeɣli fell-i yiḍ. Tifettsin wegris fell-i, yenɣa-yi usemmiḍ. Yeḥṛes lehlak tura, leslak ur yella, asirem innudem ccfer-is. Ad ḥṣuɣ anwa ur nbeddel ara, ma akka ibeddel zzman tikli-s. Anda yella uḥbib n lebda, mi tɣileɣ yella. Anda yella uḥbib n lebda, mi tɣileɣ yella. Yewwi-t lexyal d amwansi-s, yewwi-t lexyal d amwansi-s. A yemma, a yemma, nezfeɣ ur teẓriḍ. I tduli, ifetti wegris fell-i, yeɣli-d fell-i yiḍ. Ifetti wegris fell-i, yenɣa-yi usemmiḍ. yal wa ad yesderg iman-is. Limer seg wid yeṭṭurcen, brarḥent wallen, taqlaṭ ur cukkeɣ ad tikris. Mi d-ḍḥiɣ seg zamaren, d lɛid i d-yebḍan. Mi d-ḍḥiɣ seg zamaren, d lɛid i d-yebḍan. Ayen d zzman d aseflis, ayen d zzman d aflis. A yemma, yemma, anda akka teddiḍ? Teɣli tduli, ifetti wegris fell-i, yeɣli-d fell-i yiḍ. Ifetti wegris fell-i, yenɣa-yi usemmiḍ. La chanson suivante, c'était une chanson composée il y a quelques années en arrière, une chanson d'espoir, parce qu'il faudrait bien vivre d'espoir. Hein ? Aujourd'hui, dans notre pays, il y a deux R. Soit c'est la reddition. Vous voulez de ça ? Non. Absolument. Donc c'est la résistance. Abrid ireglen s nerẓa asalu, tagenɣwi ɛewjen ad t-id-nesselhu. Abrid ireglen s nerẓa asalu, tagenɣwi ɛewjen ad t-id-nesselhu. Tamurt iɛedmen ad s-nekkes azaglu, mcumeɣ icekben ad s-naf liru. Tamurt iɛedmen ad s-nekkes azaglu, mcumeɣ icekben ad s-naf liru. Limer ad ferẓen, bren tebzun, si mbayen ad icummeɣ rriḥ n zzbun. Limer ad ferẓen, bren tebzun, si mbayen ad icummeɣ rriḥ n zzbun. Ḥemmleɣ ad ɣabeɣ, ad nfuɣ si tmurt, ḥemmleɣ ad ẓẓleɣ deg urebbi n lmut. Ḥemmleɣ ad ɣabeɣ, ad nfuɣ si tmurt, ḥemmleɣ ad ẓẓleɣ deg urebbi n lmut. Ufan-aɣ abrid wid yesnegneɣ, nettzeyyir lqid i yiman-nneɣ. Ufan-aɣ abrid wid yesnegneɣ, nettzeyyir lqid i yiman-nneɣ. Lweqt ajdid yad ɣef-raneɣ, nefk i umɣid amḍiq gar-aneɣ. Lweqt ajdid yad ɣef-raneɣ, nefk i umɣid amḍiq gar-aneɣ. Ɣur-wet wi ttaysen, s tinim tekfa, times ɣ-izedɣen deg wulawen ur tensa. Ɣur-wet wi ttaysen, s tinim tekfa, times ɣ-izedɣen deg wulawen ur tensa. Widak s-iqqaren tamaziɣt tefna, wid iɣelten ayen ur d-ḥaren ara. Widak s-iqqaren tamaziɣt tefna, wid iɣelten ayen ur d-ḥaren ara. Widak s-iqqaren tamaziɣt tefna, wid iɣelten ayen ur d-ḥaren ara. Widak s-iqqaren, wid iɣelten, widak s-iqqaren, wid iɣelten. yeqqar. Anwa i d-iɣelben? Win as-iqqaren. Anwa i d-iɣelben? Win as-iqqaren. Anwa i d-iɣelben? Win as-iqqaren d Amaziɣ tebna. Anwa i d-iɣelben? Win as-iqqaren d Amaziɣ tebna. Anwa i d-iɣelben? Win as-iqqaren d Amaziɣ tebna. Anwa i d-iɣelben? Win as-iqqaren Cette prochaine chanson, c'est un rappel, un rappel aux vivants. Un rappel à vous tous que l'Algérie de demain, quelles qu'en soient les conséquences, doit demeurer debout. Djaout disait : le silence, c'est la mort. Le silence, c'est la mort. Et toi, si tu parles, tu meurs. Si tu te tais, tu meurs. Alors, dis et meurs. Je vais dire, mais je veux vivre aussi. Kenza. Iceqq ifessex igenni, lehwa tessared aẓekka, yal targa tremga tneggi, ad tseggixent tɣezza. ddaw tmedlin, teffeɣ-d teɣri, tesrerḥeb buha tarwa. Ddaw tmedlin, teffeɣ-d teɣri, tesrerḥeb buha tarwa. Akken zayelli, ṣebr-as i lmeḥna, d iseflan neɣli, f Lezzayer uzekka. Akken zayelli, ur ttru ara. Xas terka lǧetta tefsi, tikti ur tettmettat ara. Xas fell-aɣ qesḥet tizi, i facal ad d-naǧew ddwa. Xas neqḍen acḥal d itri, igenni ur inegger ara. Xas neqḍen acḥal d itri, igenni ur inegger ara. Akken zayelli, ur ttru ara. D iseflan neɣli, f Lezzayer uzekka. Akken zayelli, ur ttru ara. Fran-tt fell-aɣ zik-nni, uqbel ad yeḥder wass-a, iṣeggaden n tmusni, f tmurt ɣeḍlen-d rrehba, nɣan Racid Tigzirin, Smaɛil ur t-skin ara. Nɣan Lyabes d Felisin, Usebsi d wiyaḍ merra. Iseflan neɣli. Ur ttru ara. Xerṣum d yiwen ad yeggri, ad aɣ-d-yesmekta azekka. F lǧerḥ iqeccer ad yali, ad nban gar tmura. Tarwa-nneɣ ad tennerni, xas akken deg urebbi tlufa. Tarwa-nneɣ ad tennerni, xas akken deg urebbi tlufa. Iseflan neɣli. Akken zayelli, ur ttru ara. Akken zayelli, ṣebr-as i lmeḥna. D iseflan neɣli. Akken zayelli, ur ttru ara. Serreḥ-as ay aḍu. Yalli, yalli, yalala. Yalli, yalli, yalali, lali, serreḥ-as ay aḍu. Yalli, yalli, yalali. Yalli, yalli, yalala. Yalli, yalli, yalali, lali, serreḥ-as ay aḍu. Fell-i d-yesteqsa, ihubb-d waḍu. Fell-i d-yesteqsa, ihubb-d waḍu, waḍu. Ssaki-yi-d si tnafa, yetthubbu irennu. Lweqt rjiɣ acḥal ya ɣur ad ideggu. Lweqt rjiɣ acḥal ya ɣur ad ideggu. Drus, drus. Yalli, yalli, yalali. Tewwi-d abrid-is amendil ṣṣxab, tewwi-d abrid-is amendil ṣṣxab, ṣṣxab. Ddan-d akk s idisan-is iqriben d leḥbab. Wi ṣebbren ad yaɣ tunt-is ɣas yerwa leɛdab. Wi ṣebbren ad yaɣ tunt-is ɣas yerwa leɛdab. Hawa drus. Tewwi-d abrid-is amendil ṣṣxab, tewwi-d abrid-is amendil ṣṣxab, ṣṣxab. Ddan-d akk s idisan-is iqriben d leḥbab. Wi ṣebbren ad yaɣ tunt-is ɣas yerwa leɛdab. Wi ṣebbren ad yaɣ tunt-is ɣas yerwa leɛdab. Ttkellixem, ha? Yak ur sliɣ ara kra-agi. Ay, ça va. Aḥiḥ lɣiḍa, tiqwict tregwi. Aḥiḥ lɣiḍa, tiqwict tregwi, tregwi. Lbaṛud yewweḍ asigna, yeṭṭuqet lɣaci. Mennaɣ amur n lehna i medden irkulli. Mennaɣ amur n lehna i medden irkulli. Ttkellixem, ha? Serreḥ-as ay aḍu. Merci. Mes chers amis, j'aimerais faire de cette journée une journée de fête. Quoique notre pauvre Algérie est en train de sombrer au fil du temps, dans un trou sans fond, dans un trou profond. Donc la chanson suivante, c'est une chanson, j'espère que vous connaissez toutes et tous, je l'ai intitulée Hymne à Boudiaf. Pour ceux qui connaissent pas Boudiaf, je me limiterai à deux petits mots, deux petites phrases. Boudiaf, c'était notre grand-père, notre père, cet espoir, ce dernier bastion du nationalisme algérien. Donc cette chanson est en hommage à Boudiaf et à la famille qui avance. Idles-nni teffɣeḍ tamurt, tnufqeḍ tugiḍ leɣlaḍ. Ideg-k yerkwi nerǧa ttbut n wayen hemjen wiyaḍ. Teḥlelli-d deffir-k lmut, wwin-tt-id widen ur turjaḍ. Ay at lḥif xas cfut, d kunwi d-yuǧwen ccyaḍ. Iwah, awah, a tuǧǧal, ruḥen-aɣ yirgazen ur nuklal. Iwah, awah, a tuǧǧal, ruḥen-aɣ yirgazen ur nuklal. Ssawlen-ak-id wat Tindar ɣer tegnit n ddiq qerḥen. Asmi k-id-necden s annar, ur tḥezzbeḍ i iṛejjaqen. I tmurt ssefsin amrar, tezder di temda lqayen. S uqerruy i temḥezwar, leǧnas deg-s ad ttnezzihen. Iwah, awah, a tuǧǧal, ruḥen-aɣ yirgazen ur nuklal. Iwah, awah, a tuǧǧal, ruḥen-aɣ yirgazen ur nuklal. Tufiḍ-d tamurt tenneqlab, tefreq, truḥ d iḥricen. Wa ijebbed iqqar nekk d aɛrab, ulac wid i d-yezwaren. Ma d ad tmired nniqab, ad ttgallan ur sḍliqen. Swejden-d yum lḥisab i yemdanen i ten-ixulfen. Awah, awah, a tuǧǧal, ruḥen-aɣ yergazen ur nuklal. Awah, awah, a tuǧǧal, ruḥen-aɣ yergazen ur nuklal. Isem-ik deg umezruy yella, lǧil d-iteddun ad t-yaf. Tizzelgi ur tettdum ara, xas akka izedɣen-aɣ zzḥaf. Lezzayer ad teḥlem ass-a, tamussna d-ger ixulaf. I tneǧreḍ-d iswi ccetla, tura steɛfu Mass Buḍyaf. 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 De Abane à Boudiaf, combien de crimes orchestrés? Krim, Khidr et autres. Laisserons-nous cette terre ancestrale aux mains de ces tristes sires qui l'ont plongée dans le chaos? Ou entre les griffes de ces lâches illuminés? Abrid labud ad t-neɛqel, d iṭij neɣ d adfel. Ay arrac ma ad nɣiwel, i zzman n tura. Ay arrac ma ad nɣiwel, i zzman n tura. Abrid labud ad t-neɛqel, d iṭij neɣ d adfel. Ay arrac ma ad nɣiwel, i zzman n tura. Ay arrac ma ad nɣiwel, i zzman n tura. Kkreɣ-d syadi, abrid n Micli. Kkreɣ-d syadi, abrid n Micli. Heddren medden, yenfa leflani. Heddren medden, yenfa leflani. Abrid labud ad t-neɛqel, d iṭij neɣ d adfel. Ay arrac ma ad nɣiwel, i zzman n tura. Ay arrac ma ad nɣiwel, i zzman n tura. Rek steqsaɣ-ten deg At Yiraten, rek steqsaɣ-ten deg At Yiraten. Ay nɣa-ten wurrif ɣef wayen iṣaren, nɣa-ten wurrif ɣef Ɛebban Remḍan. Abrid labud ad neɛqel, iṭij-nneɣ d adfel. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Ar ass-a cfan di Draɛ Lmizan, ar ass-a cfan di Draɛ Lmizan. Ugin ad ttun tamsalt n Lalman, ugin ad ttun Krim Belqasem. Abrid labud ad neɛqel, iṭij-nneɣ d adfel. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Ɛqel jawi, ay ul-iw awi, ɛqel jawi, ay ul-iw awi. Nniɣ-d ayen illan ad ttgallan deg-i, nniɣ-d ayen illan ad ttgallan deg-i. Abrid labud ad neɛqel, d iṭij-nneɣ d adfel. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Ul-iw ixendeq f lekdeb imzenneq, ul-iw ixendeq f lekdeb imzenneq. Acbali yerreẓ zzit tɛelleq, acbali yerreẓ zzit tɛelleq. Abrid labud ad neɛqel, d iṭij-nneɣ d adfel. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Abrid labud ad neɛqel, d iṭij-nneɣ d adfel. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Abrid labud ad neɛqel, d iṭij-nneɣ d adfel. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Abrid labud ad neɛqel, d iṭij-nneɣ d adfel. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. D ayen irɣan i ɣ-d-ttawin, d ayen irɣan i ɣ-d-ttawin. Semman-aɣ lmuslimin, Ṛebbi ufan ladris-is. Gan-as axxam ur yeḥzin, gan-as axxam ur yeḥzin, mačči kan alef neɣ alfin i yettẓurun lemqam-is. Taddart mi tesla i lexbar ur tgin ara, tenna-d teddun zziyar kan si Mekka. Taddart mi tesla i lexbar ur tgin ara, tenna-d teddun zziyar kan si Mekka. Nesla i lbaṛud s azaɣar, tiqwict lɣiḍa, lsan-d rkul iqendyar, ccemlat f iqerra. Ad ttfeǧǧiǧen am lefnar lexwan deffir-sen, si Lmadina Lmunewwara ass-agi d-wwḍen. Ad ttfeǧǧiǧen am lefnar lexwan deffir-sen, si Lmadina Lmunewwara. Nuwar ass-agi d-wwḍen, rriḥa lmesk lɛember ad tt-zzuren, ṣerrfen-d acḥal d ddinar uɣen-d ismawen. Attan tewweḍ-d ṛṛuplan n wiwi d-wwin, tɣileḍ d berzidan s lkutra lɣaci. Attan tewweḍ-d ṛṛuplan n wiwi d-wwin, tɣileḍ d berzidan s lkutra lɣaci. Tessers-d 200 d amdan tcebbeḥ-it am wulli, d lḥeǧǧaǧ wid i d-yeẓran axxam n Ṛebbi. Lemmer ḥṣiɣ d nekkini yid-sen ad dduɣ, axxam i yezdeɣ Ṛebbi bɣiɣ ad t-wɛuɣ. Lemmer ḥṣiɣ d nekkini yid-sen ad dduɣ, axxam i yezdeɣ Ṛebbi bɣiɣ ad t-wɛuɣ. Ayen yakk texdem temẓi sima t-id-mḥuɣ, xas zik ur lliɣ d aḥraymi, ass-agi ad ḥluɣ. Xas akken lhiɣ zik-nni d lweqt ad beddleɣ, mi ara awḍeɣ lemqam n nnbi cciṭan ur t-reǧmeɣ. Xas akken lhiɣ zik-nni d lweqt ad beddleɣ, mi ara awḍeɣ lemqam n nnbi cciṭan ur t-reǧmeɣ. Ur ttiliɣ d lɛaṣi siwa mi ara ccḍeɣ, lmalayek ad ddunt yid-i mi ara d-uɣaleɣ. Aql-i ddureɣ leɛnaya-k, ccix n taddart-nneɣ. Ur ttagad ɣef tferka-k, ttkel fell-ak sferseɣ. Ur d-ttadam sself-ak s lbaraka, berka-yi. Ad steqneɛ ur ifur, d ayen ifur, d ayen yerḍem seksu n yirden. Idafen igujilen d ayen ifur, ur ifur, ur iseqqi seksu lɛali deg uxxam umerkanti ur ifur. Di tliwa ad ggalliɣ, d acu i rǧiɣ, di teqqneḍ ccerka. Ufiɣ ɣer diri uliɣ ttwaliɣ, aql-i ččureɣ-k d aḍellaɛ ur ifur. Tin ifur d ayen yeṛdem seksu n yirden, di tafat igujilen d ayen ifur. Ur ifur, ur iseqqi seksu lɛali deg uxxam umerkanti ur ifur. Attan ddaw ccetwa, thenni kkes axemmem. Anef ɣer kul f tẓegwa, taddart akk ad tezlem. Ddeɛwet lxir i nebɣa d lbaraka, knaɣ-d yebḥer xadem ur ifur. Ayen ifur, d ayen yeṛdem seksu n yirden, di tafat igujilen d ayen ifur. Ur ifur, ur iseqqi seksu lɛali deg uxxam umerkanti ur ifur. Wi bɣan ad iẓur nnbi, ad izwir seg at uxxam. Ssebba swayes terwi, d ayen d-nniɣ teẓram. Nessenger bni wiwi yiwen ur d-igri, uɣalen-aɣ-d bni leḥḥam ur ifur. Nessenger bni wiwi yiwen ur d-igri, uɣalen-aɣ-d bni leḥḥam ur ifur. Nessenger bni wiwi yiwen ur d-igri, uɣalen-aɣ-d bni leḥḥam ur ifur. Nessenger bni wiwi yiwen ur d-igri, uɣalen-aɣ-d bni leḥḥam ur ifur. Nessenger bni wiwi yiwen ur d-igri, uɣalen-aɣ-d bni leḥḥam ur ifur. Nessenger bni wiwi yiwen ur d-igri, uɣalen-aɣ-d bni leḥḥam ur ifur. Anwa i d as-ifen akk ussan di ddunit? Ha? Ur fhimeɣ ara. Anwa i d as-yifen akk ussan di ddunit? Ah, ur zmireɣ ara ad smeḥseɣ, kul yiwen seg-wen ad smeḥseɣ. Ɣef tikkelt. Ah, uẓameɣ. Ur d-ufam ara. Ass yifen akk ussan di ddunit, ma temlil tasa d way turew. Ufan, ufan, am akka d-nemlal akked Yidir, ad d-nemlil d wiyaḍ, ad d-nemlil irkelli, xaṭer nekkni ass-a nella azekka wissen, xaṭer tteɣziza diri-tt. Ɛla kulli ḥal, d ddiqiq i xedmen akkagi. Qqaren-ak at littseɛ leɛmer nnuɣen. Voilà. Ah, a mmi imezran, ah, a mmi imezran, iwreggan ɣaben-aɣ yetran. Urgan ɣaben-aɣ yetran. Ah, a mmi imezran, ah, a mmi imezran, iwreggan ɣaben-aɣ yetran. Urgan ɣaben-aɣ yetran. Ah, a mmi imezran. Ma mazal abruy n ṣṣwab, qbel ad yebburket leɛtab, ad nerr azal i tmusni. Ma tqeddreḍ azekka nɣab, tallit fell-aɣ tenneqlab, aẓar n ccetla ad yefti. D lesnin yecḍeɣ leḥsab, s yir awal nettemjawab, di tegmat i d-nesɣimi. Ass-a mi d-yeɣli rrebrab, d lawan ad nemjarab, nɛeqlet wid d aɣ-yecqan, ah, am yizran. Intedd amek ara nkemmel abrid imi nedderɣel, a wid iferẓen timsal. Iyyaw kan ad tt-nfeṣṣel, s tmusni ad tt-nbeddel, ad nṛebbi afud i lɛeqqal. Ma neǧǧa-tt akka terkel, ad sen-nḥedder ad ten-nenṭel, s ddeɣla ɣ-d-irjem wakal. Ma neddukkel s Leqbayel, ad yifsus fell-aneɣ ccɣel, azekka ad ḍsen wussan, ah, am yizran. Si leqdim n zzman, taluft ur d-nesteqsa ara, d abrid ur ɛad i d-tufi. Xas mazal d-nemsawa, ad nefres abrid i uzekka, i tarwa ma ad d-nerni. Taɛrabt ur tesɛi lfayda, ɣelli zrur tenǧir terga, ur tesnernay di tmusni. Ansi d-ffɣent lwafa, yesnusuyen itran ass-a, si lakul n Lezzayer iḥfan. Ah, am imezran. Ah, am imezran, ah, am imezran, yuriggan ɣaben-aɣ yetran, yuriggan ɣaben-aɣ yetran. Ah, am imezran, ah, am imezran, yuriggan ɣaben-aɣ yetran. Ah, am imezran. Yemmekta-d wul-iw ayen akk iɛeddan, iɛemmer nnejm-iw d tayri-w yefnan. Yemmekta-d wul-iw ayen akk iɛeddan, iɛemmer nnejm-iw d tayri-w yefnan. Ah ya leḥbab ulac i d-yeggran, xas yura-d yiɣef-iw leɛyub fell-i ḍman. Ah ya leḥbab ulac i d-yeggran, xas yura-d yiɣef-iw leɛyub fell-i ḍman. Ay la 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 la, ǧǧet-tt ad d-iduṛ, igiṛṛun deg yissan ẓruywa. Ay la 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 la, ǧǧet-tt ad d-iduṛ, igiṛṛun deg yissan ẓruywa. Ay irekkel yiḍes yeggumma ad yejbu, yenɣa yiwet uqsir wi ibeṭṭu. Ay irekkel yiḍes yeggumma ad yejbu, yenɣa yiwet uqsir wi ibeṭṭu. Ula d taɛzizt-ines amek ara tt-yettu, yettaf amwanes di ciṭ igiṛṛu. Ula d taɛzizt-ines amek ara tt-yettu, yettaf amwanes di ciṭ igiṛṛu. Ay la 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 la, ǧǧet-tt ad d-iduṛ, igiṛṛun deg yissan ẓer. Ay la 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 la, ǧǧet-tt ad d-iduṛ, igiṛṛun deg yissan ẓer. Leḥbab-iw udem-iw yessewḥac, ccbaḥa n temẓi-w tɛedda akk rdac. Ɛemmdeɣ ɣef yisem-iw yumes deg leɛrac, a tawaɣit-iw ay irden warrac. Ɛemmdeɣ ɣef yisem-iw yumes deg leɛrac, a tawaɣit-iw ay irden warrac. Ɛemmdeɣ ɣef yisem-iw yumes deg leɛrac, a tawaɣit-iw ay irden warrac. Ɛemmdeɣ ɣef yisem-iw yumes deg leɛrac, a tawaɣit-iw ay irden warrac. Ɛemmdeɣ ɣef yisem-iw yumes deg leɛrac, a tawaɣit-iw ay irden. Merci. Awen-rewleɣ, ha? Ha? Amen. Ur yettqellim ara, quoi. Ha? Yettma xesreɣ-d am ṭṭɛam, ad meččeɣ neɣ ad uzmumeɣ. C'est ça. Bonus. Alors cette chanson, c'est une vieille chanson. C'était à l'époque même où le panarabisme, l'intégrisme poussait à l'ombre des institutions de l'État, que sont notamment la justice. Ad nwala yiwet temɣart dagi, kan truḥ azekka ar juge de paix Tizi Uzzu, ad s-inawi d l'interprète. Hein? L'école fondamentale. Ass-agi, moi personnellement, vous n'êtes pas obligé d'épouser mes idées. Si je dois pointer un index accusateur, aujourd'hui, je le pointe sur l'école fondamentale. C'est l'école qui a produit ces mutants. La télévision notamment, ttawin-aɣ-d, mačči des camions, c'est des cargos de films égyptiens. Ar tmurt-nneɣ. Hein? Wallah, di tmurt n Leqbayel, excusez-moi, aḥeqq Rebbi llant tulawin i yettaǧǧan arma icaḍ imensi, akka teqqim ar film égyptien, sebɛed medden. Tikwal, tikwal tettaweḍ tiyita ar berru. Asmi d-testeqsa lehna, nerra-tt si leḥram, nenna-yas aql-aɣ labas. Nerwa lxir d lbaraka, ur ɣ-ixuṣṣ wara, ad yekkes ɛyin nettu yiwwas. Tezzi-d wallen ɣer lqebla, am akken s-yenna ad iwet ubeḥri n tissas. Allah Akbar, Allah. Taɛrabt d awal n Ṛebbi, deg-s tamusni, mačči am tigad nniḍen. Fell-as ma tewwḍeḍ s ifri, xas grireb ɣli, d Muḥemmed ad k-id-isellken. Ḥader ad ak-d-ildi iẓri, qqar kan Sidi i widen k-issusunen. Allah Akbar, Allah. lxelwa, ma sebsi lkif d arfiqi. Yettmuqul kan lqebla, d Lkaɛba Crifa, d nitni i d tafat-is. Ikkat aqerru-k di lqaɛ, ur semḥ-as ara, selkan-ik sidi ccix. Allahu akbar. Allah, Allah, Allah. Asmi d-luleɣ d ass amcum. Asmi d-luleɣ d ass amcum. Deg ufus i d-kemseɣ lehmum. Akken ur d-xiren ara. Lukan ul-iw d ageṭṭum, ad t-greɣ daxel lkanun, akken ur s-ttḥessiseɣ ara. Imi s ṣṣura-w i iɣum, labud ad s-d-jabeɣ nnum, imi ur d-yesgan ara. Tkellxem-iyi di temẓi-w, xellṣeɣ-awen ayen ur d-uɣeɣ. Kkseɣ imawlan-iw, temḥam ayen akk ssarmeɣ. Lmeḥna tenjer iɣes-iw, uqbel ad d-ters lmut-iw. Ayen yakk yejmeɛ wul-iw, s yiles-iw ad t-in-ḍemmeɣ. S yiles-iw ad t-in-ḍemmeɣ. Lemmer zmireɣ ad d-snesreɣ, di lɛid ad n-beddeɣ ɣur-wen. Naseɣ ad ken-ɣafreɣ, ay imawlan ɛzizen. Di tafat mi ara n-beddeɣ, ɣas temcaktem ur wehmeɣ. Mačči d udem s i ruḥeɣ, ad d-mlilent wallen-nwen. Ad d-mlilent wallen-nwen. Seg wakken ur d-yettɛqal, mmi ad yerwel fell-i. Tameṭṭut-iw n leḥlal, wissen kan ma d-temmekti. Ad asen-sxerbeɣ lecɣal, ad asen-yeɛreq wawal. Taggara ma nemyeɛqal, taddart ad d-teɛjel ɣur-i. Taddart ad d-teɛjel ɣur-i. Ayagi yakk d asirem, targit-iw xullaren. Bab yisman isem, yefka-yi lḥerz d lufa. Tawwurt n lḥebs fell-i tzem, fell-as tawriqt-iw tewcem. Tura testenya tṣeggem, ṭul leɛmer i temmerka. Ṭul leɛmer i temmerka. Tawwurt n lḥebs fell-i tzem, fell-as tawriqt-iw tewcem. Tura testenya tṣeggem, ṭul leɛmer i temmerka. Ṭul leɛmer i temmerka. Monsieur le Président. Monsieur le Président, c'est avec un cœur lourd que je m'adresse à vous. Ces quelques phrases d'un condamné étancheront peut-être la soif de certains individus opprimés. Je m'adresse à vous avec une langue empruntée pour vous dire simplement et clairement que l'État n'a jamais été la patrie. D'après Bakounine, c'est l'abstraction métaphysique, mystique, juridique, politique de la patrie. Les masses populaires de tous les pays aiment profondément leur patrie. Mais c'est un amour réel, naturel, pas une idée, un fait. Et c'est pour cela que je me sens franchement et toujours le patriote de toutes les patries opprimées. Wissen ma d-tban tṣebḥit, melmi ad nemmager tafsut. Wissen ma ur nzeddeɣ targit, neɣ ad neffeɣ si tagut. Wissen ma d-tban tṣebḥit, melmi ad nemmager tafsut. Wissen ma ur nzeddeɣ targit, neɣ ad neffeɣ si tagut. A yemma mmi Rebbi, ma yenker laṣel meslul. A yemma mmi Rebbi, ma yenker laṣel meslul. Drus, ha? Ay abeḥri, nuɣ-d abrid n tlelli. Steɛf-itt ay abeḥri, ass-agi d wass-nni. A tamurt i teflehwen, ɣas beggnet ṣṣifa n wudem-im. Ǧerǧer. lǧerḍel ur as-yiwen. Imaziɣen d arraw-im, a tamurt ideflawen, xas beggnet ṣṣifa n wudem-im, Ǧerǧer ur as-yiwen. Imaziɣen d arraw-im, rekmen-aɣ nerra-yasen, widak yellan d iɛdawen-im. Rekmen-aɣ nerra-yasen, widak yellan d iɛdawen-im. Drus. Waqila d ṣṣeḥ. Ay adrar ger udiran, ay iṭij rǧu ur ɣelli, s ccbaḥa-nwen i d-nufrar, xas kkes kan ccḥani. Ay adrar ger idurar, ay iṭij rǧu ur ɣelli, s ccbaḥa-nwen i d-nufrar, xas kkes kan ccḥani. Ma d lebḥer asma yeqqar, tamaziɣt ad tt-nettnagi. Ma d lebḥer asma yeqqar, tamaziɣt ad tt-nettnagi. Beḥbeḥ, Cabḥa. i Meɛtub Lwennas i wass-agi ad smektiɣ ilmend n 20 n yiseggasen degmi i yewweḍ leɛfu Rebbi neɣ degmi i yettwanɣa Lwennas Meɛtub. Tanemmirt tameqqrant i wid yakk iḥeḍren, ad smektiɣ usan-d ar ɣur-neɣ si rebɛa n tɣemmar n tmurt n Lezzayer i wakken ad ḥeḍren ass-a i tejmilt.